Maldito micrófono, hijo de... Hey Skylar. Ya estamos al aire. Si serás pendejo, ¿cómo no se te ocurre avisarme antes? Dios. Ok, empecemos de nuevo. Hola. Soy Sky. Quiero mostrarles una historia. Vengo creándola desde hace años ya. Son 3 libros: Vengador, Hijos de la Nada y Amanecer en un Nuevo Día. Esta es la primera vez que hago algo parecido. Nunca había editado ningún video. Mucho menos usado Loquendo, pero es lo que hay. Al menos hoy. Más adelante. Mi idea es narrar la historia con voces y hacer animaciones. Aunque no soy muy bueno dibujando. Pero bueno, con el tiempo aprenderé. Por ahora solo son imágenes superpuestas de otras y un que otro dibujo hecho por mí. Espero que les guste y que me den su apoyo en esto para seguir subiendo. Bueno, siempre y cuando YouTube no se ponga a joder con su algoritmo pedorro. Ya que he tomado canciones y audios de otros videos, pero no soy un ladrón. Los videos y canales estarán debajo en la descripción y doy todo el crédito a ellos. Sin ellos no habría sido posible ni la mitad. Bueno, una cosa más, prometo que solo haré este tipo de intros, solo si es necesario. Y además, si alguien es bueno dibujando, debajo dejaré el link de mi página en Facebook. Las subiré todas y las que más me gusten las pondré en los capítulos. Sin más, los dejo con el primer episodio. ¿Listo? ¿Quedó grabado? No sé. ¿Cómo que no sabes? Maldito incompetente. Dios, esto no pasaría si tuviera un micrófono decente para hablar. Que alguien me consiga un jodido micrófono. Me cansa estar discutiendo conmigo mismo en el Kendo. Libro 1. Vengador. Capítulo 1. Nubes de lluvia. A decir verdad, no encuentro las palabras correctas para iniciar este escrito. Tal vez tenga más de una función. Contar lo ocurrido. Dar mi punto de vista. Demostrar que a pesar de todo, no soy un monstruo. Aunque el mundo me vea como tal. Diría que soy víctima de las circunstancias. Pero no hay tales. Todas las elecciones estaban ahí. Y fueron solo mías. Quizás sí sea un monstruo. La verdadera pregunta es: ¿se nace como uno? ¿O se va formando a partir de las experiencias de la vida? Si la vida me enseñó algo, es que el mundo se puede torcer en un segundo. Y no hay reglas. No hay normas para tales sucesos. Siempre me he preguntado: ¿Dios existe? Y de ser así, ¿cómo saber si Él es bueno? Esa pregunta rondaba en mi cabeza hace mucho tiempo. Cuando la vida solía tener sentido. Antes del dolor. Antes de la verdad. Al mirar hacia atrás, logro recordar los días fáciles. Cuando lo más complicado eran las calificaciones. Llegar al promedio. Y bueno, hacerme valer día a día. ¡Uy! Y bien, imbécil, ¿ahora qué harás? Muy bien. ¿Qué creías que pasaría? Me golpeabas. ¿Y luego te irías sin más? No. No, amigo, eso no va a pasar. Voy a moler cada maldito hueso de tu cuerpo. Y vas a desear no haber salido de la cama hoy. Hoy logro comprender la situación de esos momentos. El ser joven. Las ideas disparadas por lo típico. ¿Qué dirán? ¿Qué piensan? ¿Podré ser aceptado al hacer esto? Era una tontería, pero aún así ocurría más frecuentemente de lo que me gustaría admitir. A fin de cuentas, la culpa también era mía. Ellos no eran los únicos en mostrar lo que tenían. Mis venas ardían en cada discusión. En cada golpe. No podía ser pisado por nadie. Y esa actitud me trajo más de un problema. Hey, ¿qué creen que están haciendo ustedes dos? Esta no es forma de comportarse dentro de este establecimiento, señores. La señora María del Carmen. Directora del instituto número 24. Era un grano en el culo. Seré sincero, ella era lo que yo suelo llamar defensora de los pobres e inocentes. Siempre y cuando no sea a mí al que le estuvieran partiendo la cara. De ser ese el caso, digamos que a nadie le importaría.
Señor Jones, ¿podría darme una razón por la cual no deba expulsarlo de este instituto? Esta es la quinta vez esta semana en la que tengo problemas con usted. Y tras las negativas de su padre a presentarse en una reunión conmigo, ¿cómo cree que yo deba reaccionar ante su conducta? Era inútil el solo pensar en tratar con esa mujer. Si no me habían expulsado fue porque mi padre mandó una carta compensando económicamente al instituto con una suma bastante conveniente para esos parásitos. ¿Tiene usted idea del daño que le ha causado a su compañero? Fisura en 3 costillas, ruptura de muñeca y nariz. ¿Qué tiene que decir en su defensa? Prefiero mantenerme en silencio en torno a mis acciones, y en cuanto a sus heridas, la verdad es que me siento devastado. Nunca imaginé que alguien que dice ser un marcado fuera así de frágil. Mario del Carmen. Un farsante. Uno de tantos fanfarrones que se creían dueños del mundo. Tenía a todo el instituto comiendo de la palma de su mano, por 2 simples razones: 1. Era sobrino de la directora, y 2, sus fantásticas historias en las cuales con orgullo alegaba ser un marcado, o que estaba en contra del gobierno, que ellos eran un pueblo oprimido. Si tan solo supiera o hubiese sabido lo que decía. No me hubiera dado tanto asco como persona, o tanta satisfacción el haberlo golpeado. No sea condescendiente conmigo, muchacho. No olvide que al chico que usted dio una golpiza es mi sobrino. Su estancia aquí pende de un hilo, y esta vez un cheque de dudosa procedencia y una carta de su padre no serán suficientes, se lo garantizo. Pasará los próximos 3 meses en detención y limpiará aula por aula los fines de semana. Maldita sea. ¿Qué acaba de decir? No, nada, le informaré a mi padre lo sucedido hoy, en cuanto terminen las horas de clase. Buenas tardes. De hecho, su castigo comienza hoy hasta las 6:30, no podrá salir. ¿Qué? Lo que escuchó. Ahora, puede retirarse. Carajo. Maldita vieja hija de... Vale, calmado. De todas formas no tengo mucho por hacer hoy, aún así debería ir a ver a Gastón al salir de aquí. Tengo la cara hecha un asco, y me duele todo. Me gustaría decir que todo fue una mierda en esos tiempos. Pero sería mentirme a mí mismo. Había una cosa buena. Una sola persona, que con su presencia iluminaba mi vida por completo. Por Dios. Ian, ¿estás bien, amor? Tienes la cara muy lastimada. Lucy. Ah, no me digas que estuviste todo este tiempo esperándome. Sí, lo siento. Solo quería regresar a casa contigo. Además me habían dicho del problema con Mario. No pensé que había sido así de grave. No te preocupes. No fue muy grave. Di tanto como recibí. Además ya conoces a Toña, no te expulso porque tu padre me llena los bolsillos. Digo. Porque somos un establecimiento comprensivo. Ella dio apenas una pequeña risa tímida. Me alegraba el corazón verla sonreír y el caminar tomado de su mano. El ver sus ojitos celestes. Y ese cabello rojo con mucha intensidad. Parecía mentira que en verdad fuera su color natural y no un tinte o algo por el estilo. Lu. ¿Te quedarás a cenar? Dime que sí, por favor. No. ¿Por? No creas, sí me quedaré, pero yo cocinaré. No cocino tan mal, lo sabes. No es eso. Bueno, la verdad sí. Diablos. Reír con ella. Me parecía increíble que fuera la misma chica que había conocido años atrás. En ese tiempo. Sabía muy bien lo difícil que sería relacionarme con ella o lograr que se abriera conmigo. Por mi reputación, y porque básicamente éramos desconocidos. En el pasado la había visto 1 o 2 veces en clases o en la calle. Pero todo ese esfuerzo valió la pena, y desde la primera vez siempre he deseado verla feliz, siempre quise salvarla de todo daño, de todo mal. Ojalá lo hubiera logrado. Ah, al fin regresan, señorita Díaz. La única cosa buena que ha hecho mi hijo. ¿Qué dijiste, anciano? Bueno, eso. Y parar puñetazos con la cara, una extraña habilidad verdaderamente. Espero esta vez no terminar hipotecando la casa para tapar tus cagadas. Mi padre. Un hombre extraño. Sus ojos expresaban cierta tristeza. Pero lo ocultaba bien en una máscara de dureza, o una extraña faceta graciosa. Molesta en ocasiones. Escucha bien, viejo calvo. Calvo. Retráctate, mocoso.
No tengo por qué. No he dicho ninguna mentira, puedo ver el brillo de tu cabeza a kilómetros. Mi padre no era calvo. Pero era una manera graciosa de empezar una discusión entretenida. Ya quisieras, enano, tener una melena brillante como la mía, a mi edad. Uy, el octogenario con complejo de metalero, Donald Trump llamó, quiere su peluquín de vuelta. Bien jugado, mocoso. Bien jugado. Esos momentos. Esas discusiones eran algo que me hacía feliz. Por desgracia no todo era perfecto. Mi padre tenía sus defectos. ¿Qué carajos le pasó al jodido televisor? Se cayó. Esa porquería no se cae sola. Seguro lo tiró el gato. No tenemos gato. Ah, bueno, pues puede que yo lo haya tirado. ¿Y cómo rayos terminó el control remoto clavado en el medio de la pantalla? Yo qué sé, muchacho, yo qué sé, soy tu padre, todo lo sé y todo lo puedo, pero hay cosas inexplicables en este universo, incluso para un ser omnipotente como yo. Sí, mis bolas en vinagre, la verdad es que, espera, no me digas, estabas mirando alguna mierda extremista. Te sentiste fúrico. Y nos dejaste sin televisor. Es una muy buena posibilidad, muchacho. Pero no lo has oído de mi persona. Ay, Jesús, María José y todos los desgraciados que le siguen. Esta mierda solo pasa por tu pequeño, diminuto y ligero, gran problema con la bebida, ¿no? Eso no tiene nada que ver con ello. Sí, y me lo dices prendiendo un cigarrillo y llenándote un vaso de whisky. Uy, el sensible. Cierra el hocico, y apaga esa mierda. Dejas un olor vomitivo en toda la casa. Además tenemos visitas, ¿lo olvidas? Lucy, cariño, ¿te molesta el olor del cigarrillo o el humo? No, señor, en absoluto. Ya ves. Dios, dame paciencia. Vale, me voy a ver a Gastón para que me revise la cara. Debo cuidar este rostro. Vivo de él y de mi público fino y conocedor. Si eso es verdad. Es lo único rescatable de tu físico. De no ser así, serías como una patada en la entrepierna. ¿Qué? Vale, bien jugado, anciano, pero no creas que me ganaste solo por eso. Sí, largo de aquí. Esa masa asquerosa a la que llamas ojo, me está dando náuseas. Lu, amor, vuelvo enseguida, cuida que ese borracho infeliz no se trague la lengua al desmayarse, ¿sí? Volveré para cenar. Está bien, amor, regresa pronto. Apenas eran unas cuadras de casa, a lo sumo 15 minutos a pie. La farmacia no era muy llamativa y bueno. Mucho menos lo era Gastón. Era amigo de mi padre. Un hombre somnoliento y asustadizo. Digamos que no me aguanté nunca las ganas de sacarle un buen susto al pobre. Y ese día no era diferente. Gastón. Entré en la farmacia azotando la puerta y gritando su nombre. Ay, maldito niño estúpido, las olas se me subieron a la garganta del susto. ¿Qué diablos te pasa? Bueno, diría que te rompería la cara, pero se me adelantaron. Jaja. El graciosito, ¿comiste carne de hiena o qué? Payaso. Arréglame la cara que Lucero me está esperando. ¿Te trae del Álano, niño? ¿Cuánto llevan juntos? Pues, como 3 años más o menos. ¿Y con todo y novia sigues siendo virgen, me equivoco? Oye, ¿y tú cómo? No, más allá de eso, ¿por qué rayos te incumbe mi vida sexual? Bueno, pues soy tu doctor, digamos que el rumor se extiende. Y tienes ya 17, casi 18, ¿no? A tu edad ya. Ay, no, y ahí es donde te sale lo viejo, mamón y senil. Uy, porque en mis tiempos, espérate, debo acomodar mi dentadura. ¿Y tú hablas de mamón? Si eres digno hijo de tu padre. Bien. Ya termine, solo es un hematoma. Tómate estos analgésicos una cada 8 horas. Para pasado mañana no tendrás nada, serían 200 créditos pues. ¿Qué? ¿200? Vale, pregunta, ¿tú crees en Dios? Sí, ¿por qué? Pues que te los pague él. Tomé los analgésicos y salí, mientras oía a Gastón gritarme. Vale, se los cobraré a tu padre, pero para la próxima trae dinero, maldito niño mamón. El trayecto a casa fue tranquilo. Las nubes de lluvia se acercaban, pero no me tenía preocupado. Estaba a punto de llegar. Miraba al suelo, pero al llegar a la esquina cerca de mi casa, levanté la mirada. Y noté como 3 tipos vestidos de negro subían a mi padre a rastras en una camioneta negra. Me paralicé y me escondí. Pasó un minuto y cuando por fin decidí avanzar,
Ellos ya se marchaban con mi padre. Entonces reaccioné. Lucero. Corrí lo más rápido que pude. La puerta estaba derribada. La casa estaba desordenada. Había balazos en las paredes. Grité su nombre pero no oí respuesta. Lucero, ¿dónde estás? Lu. Al entrar en la cocina la vi, tirada en un charco de su propia sangre. Respiraba con dificultad. Dios santo, no. Lucero, Lu, Dios mío, carajo. La tomé en mis brazos mientras intentaba poner mi mano en su herida en un intento inútil por parar el sangrado. Al levantar su cabeza ella tosió sangre, manchando así mi camisa y mi rostro. Lu, tranquila. Tranquila, te pondrás bien, estarás bien, lo prometo, mantente despierta, no cierres los ojos. Tomé mi celular con desespero. Marqué a emergencias. Necesito una ambulancia pronto. Le dispararon a mi novia. Se está desangrando. Por favor, necesito que vengan pronto, la dirección es calle Canadá 386. Si dense prisa por el amor de Dios. Traté de seguir las indicaciones para cortar la hemorragia. Pero nada parecía funcionar, sus pulmones se llenaban de líquido. Su mano tocó mi mejilla. El corazón se me rompió. Sentí un nudo en la garganta. La oí balbucear. Lo siento. Se lo llevaron. Yo. No, amor. No hables. Guarda fuerzas. Amor. Tengo frío. No puedo ver. Tranquila, aquí estoy. Estaré contigo siempre. Quería mantenerme fuerte. Dar un respiro de esperanza. Pero mi voz se quebraba. Sus manos se sentían cada vez más frías. Lágrimas comenzaron a salir de sus ojitos. Su piel perdía el color. El brillo de sus ojos desaparecía lentamente y, sin fuerzas, la oí decir: Te amo, Ian. Ella cerró sus ojos lentamente, mientras su vida se escapaba de mis manos. Fuera, las gotas de lluvia chocaban contra el cristal, como si el cielo llorara. Lucy, Lucero, por favor no me hagas esto. Lu, por favor no me dejes. No de esta manera. Resiste. Por favor, aún tenemos mucho por vivir. Por favor, háblame. Te lo suplico. Respóndeme. Por favor, Dios. No te la lleves así. No ella. Por favor, no. Por favor, no me la quites. Abracé su cuerpo sin vida. Y comencé a llorar entre gritos ahogados. Mientras el sonido de las sirenas se oían a lo lejos. En el próximo capítulo. ¿Cómo pasó esto? ¿Cómo se atreve el cielo a brillar sin ella? La vida sigue como si nada y yo estoy congelado en ese momento. En esa lluvia eterna. ¿Qué diablos haces? ¿Crees que ella querría verte así de esta forma? Tú no tienes el puto derecho de decirme eso. Tú no tienes el derecho de hablar de lo que ella quería. Ella quería una madre presente. Ella quería felicidad y sobre todas las cosas. Lo que quería era estar viva. Y la privaron de eso. Pero esto usted ya lo sabía. No. ¿Cómo sabe tanto sobre mí? ¿Sobre mi familia? Este no es el tiempo ni el lugar para hablar de ello. Sin embargo, aquí está mi tarjeta. Cuando esté listo para saber la verdad, solo contacte conmigo. Hasta pronto. Espere, ¿quién es usted? Puedes llamarme Caín. ¿Verdad? ¿Cuál verdad? Sé que me arrepentiré de esto. Pero al menos lo haré sabiendo. Déjeme hacerle una pregunta más. Señor Jones, ¿cuánto está dispuesto a sacrificar? Todo. Bien. Desde hoy trabaja para nosotros. Desde hoy, eres un inquisidor.